Swing, chwarae teg i chi am danfon Keith drosodd i Loegr ac dangos iddyn nhw pa mae dda di safon cynnyrch Cymraeg. Ie, so heddiw dwi am wneud, maen nhw wedi gyrru brisket i fi, a maen nhw wedi gyrru mince i fi. So, yn lle wneud y norm efo'r mince, o'n i'n trio meddwl am pethau gwahanol. So, da ni am wneud beef keftas, yw beth efo koftas, lamb koftas, type o Moroccan dish. So, reit sydyn, syml i wneud. So, efo hyn, mae gen fi mince yn y bolwen, a wedyn dwi wedi torri nionyn garlleg i fyny, a wedyn mae gen fi beef suet dwi'n mynd i roed i fewn iddo fyd. Nice. A wedyn mae gen fi spices, mae gen fi cumin, turmeric, paprika a ras al hanout. Ras al hanout ydy mixture o Moroccan spices. Mae'n reit neis fod yma. So just tolli hwnna i gyd i fewn. Dwi am just chopio gyda chydig o parsli gwa. Dwi am just am chopio chydig o hwnna i fewn. A fel hwnna. Wedyn just mixio fe gyd efo'i gilydd. A i fod yn honest efo chdi, hwnna di wneud wan, just roed o ar y kebab stage, which yn ei ddangos chdi. Just i wneud o sydyn wan. So nath hwnna'n cymryd dim amser o gwbl na fo rili. Ddim hwnna'n ideal. Math o beth sydd digon hawdd i wneud rhwng y babi'n sgrechian. Mae'n handi, a mae'n tasty fit iddo. Ie. Ond ti'n fod efo'r spice dwytha nes ti, sori, nes i'n cael ei enw fo'n iawn, yr un oedd yn gymysgedd o Moroccan. Is rhywbeth tebyg sy'ch chi'n gallu iwsio os na ti'n cael gafel ar hwnna? I fod yn honest efo chdi, mae y siopa mawr yma, maen nhw'n gyd yn gwneud rhyw mixtures gwahanol yn. So, sa'ch chi'n gallu gwneud o'n Mexican, sa'ch chi'n gallu gwneud, mae gen nhw Mexican rubs, mae gen nhw Cajun rubs, sa'ch chi'n gallu gwneud beth bynnag tisio, dwi'n licio ras al hanout, a ti yn gallu brynu fo, y bo man. Ond hefyd, mae'r ras al hanout wedi brynu bob spice yn individual o'r siop hefyd. Reit. So, mae'n reit handi fo, so, neu sausage bach a roed o ar y stick. Da ni'n mynd i fan hyn. A dwi'n dall bod ti'n bwrw efo chdi heddiw, so yn yr popdyn i'r grill ti'n mynd i wneud nhw heddiw, ond mae modd wneud hein ar y barbecue fyd, does? Dyna fideo, mae hein yn ideal yn pan mae'n hael tu allan. Ti'n fe, mae wedi bod yn hael am y 4 wsos dwytha dde. A da ni'n neud hyn heddi, a da ni wedi cael cenllus a bod dim fyny. Da ni wedi cael tywydd Cymru yn Lloegr. Yr wyl fwyd yn cyrraedd chi. Mae rai fi ddeud, i'r wyl fwyd, touch wood, am 5 mlynedd a da ni heb gael cawod yn ystod rwyl eto. Na, dwi wedi cael diwrnodau gret yn gwyl fwyd Gaernarfon dde. A gweld gymaint o cynnyrch gyda ni gynnig yn Cymru, mae'n unbelievable, ti'n fel? Mae'n bobl gret allan. Ti'n cerdded rownd gwyl fwyd Gaernarfon dde, a ti just mewn o'r o beth sy'n ar gael, ti'n fel? A dwi'n meddwl bod lot o bobl ar y funud dan yr amgylchiadau lockdown hefo cynnyrch a falle, mae lot o bobl dwi'n meddwl ar y funud yn mynd nôl dydy. Dwi'n gwybod bod ni'n un sydd wedi mynd nôl i brynu cig gyn y bwtsiar yn iawn yn hytrach na bod yn ddiog a neud o'n ganol yn siopa wythnosol ni. Yr un peth efo llysiau dwi'n defnyddio cwmni lleol. So, mae'n amlwg mae angen i bobl sbio ar hyn a gweld o'n gyfle er mwyn cefnogi'r busnesau bach, achos wrth gwrs nhw sy'n mynd i stryglo i ddod allan o hwn. Mae'n bwysig dydy, cos mae'r busnesau bach fel hyn, nhw'n cefnogi y bobl lleol. Dwi'n gwybod, mae yna dipyn o bethau mynd ymlaen i Gaernarfon, mae gen i borthi pawb yn mynd ymlaen o Christmas dwi'n neud. Dwi'n meddwl mae'n un o ddau bethau eraill. Chi'n cael ei wneud, mae'n just neis gweld. Ti'n fel, sgynnu ni'n llawer am byd fel a mynd ymlaen fyny fan hyn. Mae'n neis gweld o. So, mae'n mynd i fewn i pop di fan. Am ryw 20 munud. Mae'n dibynnu faint o fawr ti isio'r sausage. Ti'n fath o le wan enw o gwbl ta jyst syth mewn i popdi neu ar y grill? Dwi ddim, oherwydd mae gymaint o spice yna fydde, mae gymaint o... Yn ymwedig yn defnyddio y cynnyrch dwi'n defnyddio, y cig-eidion. Mae'r percentage o'r fat levels yn dan efo. So, ella fysa chdi isio wneud chydig o olew os ti'n defnyddio cig o'r siopa mawr ar chwarchnad ar y dyfla. Ond efo cig lleol, o ffermydd, maen nhw'n caru am be maen nhw'n gwneud.
So, ti'n gwybod, mae'n ddigon o bethau o'r allan o'n lyflu. So, ti'n gwybod, mae'n lot o olew wedi dod allan ein. So, yna mae angen rhoi dim olew extra yna fo lle. Na fo, ie. So, dwi jyst am rhoi ein ar y plat. A wedyn, wedi gwneud hyn yn barod a rhoi mewn rhewgell a jyst tynnu'n allan pan tisio na ti'n fel. Wedi dwi'n syrfio nhw fo salsa, dwi'n syrfio nhw fo tzatziki. Wedi dwi'n gwneud salsa, wedi dwi'n gwneud rhyw cucumber ellis, syrfio nhw mewn pizza breads. Lot o bethau gwahanol wedi dwi'n gwneud efo nhw lle.